yawng ngwipyaw kabu gara chyeju wunli lu ai nhtoi rai nga ma li ga. Nu wa ni, ramma ni, Godin ngu tsun ai shaloi gaw, n chye ai masha kadai ma n nga ai, ma kaw na, ramma sak kaba sai ni hkra chye nga ga ai. Ndai Godin rai nga Myen mungdan, nsha ndai mungkan shara shagu kaw anhte Godin kasup ai hkrai rai nga ai. Godin hpe tsawra ai nu wa ramma ni, ji ban yawng dai ning, 2022 mungkan a Godin shingjawng poi hpe dai na hkying 8 kaw na anhte hpang sa na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, tinang gara mungdan hpe n-gun jaw nga ai ngu hpe comment kaw mung ka ya rit, ngu dai hpang, anhte dai ning kadai dang na ngu ai, gara mungdan dang na ngu ai, Godin hpe myit lawm ai, Godin hpe tsawra ai nu wa jinghpa yawng comment kaw ka ya marit, dai mung kaji kaw na ya du hkra Brazil hpe n-gun jaw nga ding yang re. 2002 ning ngu ai aten hta gaw anhte mare ting wanjak lu ai langai sha nga, shara langai mi sha nga ai gaw Hpunggi jawng kaw re. Dai Hpunggi jawng gaw anhte gam gun yin, hpung up ni, hpung tau ni hku na mung anhte ndai tinang a hpung hkum mi la sa re na, Hpunggi jawng kaw anhte sa kaleng sa yup re na i, ndai World Cup mungkan a Godin shingjawng hpe anhte yu ai. Anhte mare ting Brazil fan ni re, Brazil hpe n-gun jaw lai wa sai. Dai ning na Brazil Godin kasup na ni rai nga ai. Ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.